Привіт, я Лола з Learn Polish with Stories. Зараз ти подивишся коротку історію польською мовою з українськими субтитрами. Потім повторимо її з англійськими перекладами, щоб краще зрозуміти. І наостанок, ще раз польською, але вже без жодних субтитрів чи перекладів, просто мовне занурення. В кінці, якщо хочеш добре попрактикувати корисні слова для стоматолога, обов'язково натисни на наступне відео, що з'явиться на екрані. Почнемо. Poznajcie Tomka. Tomek uwielbia słodycze i kawę. Niestety, dziś ma problem. Jedząc czekoladki, uszkodził sobie ząb. Teraz bardzo go boli. Tomek wie, że musi iść do dentysty. Jest trochę zdenerwowany, bo nie był na wizycie od 2 lat. Kiedy boli go ząb, zwykle umawia się na wizytę telefonicznie lub przez internet. Tomek dzwoni do gabinetu. Uprzejma recepcjonistka znajduje wolny termin. Jutro o godzinie 10. Tomek dziękuje i potwierdza wizytę. Wie, że musi działać szybko, bo ząb boli coraz bardziej. Następnego dnia Tomek idzie do nowoczesnego gabinetu dentystycznego. Jest jasno, czysto i przyjaźnie. Tomek czeka chwilę, aż dentysta zaprosi go do gabinetu. Dentysta wita Tomka i zaprasza na fotel. Po krótkim badaniu znajduje małą dziurę w dolnym zębie po prawej stronie. Mówi, że trzeba zrobić znieczulenie i wypełnienie. Dentysta nakłada znieczulenie i czeka, aż zacznie działać. Następnie oczyszcza ząb i zakłada wypełnienie. Zabieg jest krótki i bezbolesny. Tomek jest zaskoczony, że wszystko poszło tak łatwo. Po zabiegu dentysta radzi Tomkowi, aby nie jadł przez 2 godziny i pamiętał o regularnym szczotkowaniu zębów. Umawiają się także na kontrolę za pół roku. Tomek wychodzi z gabinetu uśmiechnięty i zadowolony. Wie, że regularne wizyty są ważne. Jak mówią Polacy, lepiej zapobiegać niż leczyć. A teraz zagadka. Co oznacza przysłowie lepiej zapobiegać niż leczyć? A. To regularnie dbać o zdrowie. B. To iść do dentysty tylko gdy boli. Napiszcie A lub B w komentarzu prawidłową odpowiedź. Poznajcie Tomka. Tomek uwielbia słodycze i kawę. Niestety, dziś ma problem. Jedząc czekoladki, uszkodził sobie ząb. Teraz bardzo go boli. Tomek wie, że musi iść do dentysty. Jest trochę zdenerwowany, bo nie był na wizycie od 2 lat. Kiedy boli go ząb, zwykle umawia się na wizytę telefonicznie lub przez internet. Tomek dzwoni do gabinetu. Uprzejma recepcjonistka znajduje wolny termin. Jutro o godzinie 10. Tomek dziękuje i potwierdza wizytę. Wie, że musi działać szybko, bo ząb boli coraz bardziej. Następnego dnia Tomek idzie do nowoczesnego gabinetu dentystycznego. Jest jasno, czysto i przyjaźnie. Tomek czeka chwilę, aż dentysta zaprosi go do gabinetu. Dentysta wita Tomka i zaprasza na fotel. Po krótkim badaniu znajduje małą dziurę w dolnym zębie po prawej stronie. Mówi, że trzeba zrobić znieczulenie i wypełnienie. Dentysta nakłada znieczulenie i czeka, aż zacznie działać. Następnie oczyszcza ząb i zakłada wypełnienie. Zabieg jest krótki i bezbolesny. Tomek jest zaskoczony, że wszystko poszło tak łatwo. Po zabiegu dentysta radzi Tomkowi, aby nie jadł przez 2 godziny i pamiętał o regularnym szczotkowaniu zębów. Umawiają się także na kontrolę za pół roku. Tomek wychodzi z gabinetu uśmiechnięty i zadowolony. Wie, że regularne wizyty są ważne. Jak mówią Polacy, lepiej zapobiegać niż leczyć. A teraz zagadka. Co oznacza przysłowie lepiej zapobiegać niż leczyć? A. To regularnie dbać o zdrowie. B. To iść do dentysty tylko gdy boli.
Napiszcie A lub B w komentarzu і sprawdźmy, ilu з вас зна правidłową odpowiedź. Ще маєш сили вчити нові слова? Натискай на наступне відео і перевір, скільки пам'ятаєш з візиту до стоматолога.